Qrib imi ahat ad tenqes neɣ ad tfak ccedda ɣef inehharen neɣ les automobilistes yettawin abrid d-izgan gar Tamda armi d Lwad Ɛisi i temnaḍt n Tizi Wezzu. Imi akken d-nwala, lxedma usewseɛ n ubrid-agi tleḥḥu ur tettɣawal. Tikubbaniyin neɣ les entreprises yettwakelfen s lxedma usewseɛ-agi, iban-d am wakken fkant-as ddḥis imi d-wwint aṭas n tmacinin i mkul udem, mkul nnuɛ. Abrid-agi d abrid yesɛan azal meqqer i tmurt n Leqbayel, imi seg-s i ttɛeddayen d luluf n yemdanen mkul ass i d-ittruḥun neɣ ittawin gar Tizi Wezzu ar waṭas n leǧwayeɛ, am Lǧemɛa n Ssariǧ, Iɛeẓẓugen, Buzgan, Illuyen, Aɣrib, Friḥa, Aẓeffun, ruḥ akken alamma d Bgayet. Ṣṣeḥ, lxedma-yagini tewwi-d yid-s kra iɛeggiren akked iḥaṣulen neɣ les encombrements i d-ittilin i kra n teswiɛin. Meɛna lkesra iḥaṣulen-agini i d-ittilin ttkemmilen-as kra inehharen ittɛeddayen neɣ ittdublin s tuffɣa n leɛqel neɣ i l'anarchie. Abrid-agi d aqdim nezzeh u yeqqim s wudem i s-yettwassen di ɛecraten n yiseggasen, balak deg wasmi testaqel tmurt. Imḍebbren, ami d melmi i d-rran lwelha-nsen ɣur-s, akken qqaren, imahat ami d tura i yekker zzher-is. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid.